C'est notre Dieu. La Bible déclare que les 24 vieillards l'adorent jour et nuit. J'aimerais que tu transformes ton cœur en un cœur d'adoration. Si Dieu t'a fait grâce et tu parles en langue, j'aimerais que tu l'adores. Arafako, tu l'adores. Tu l'adores dans la langue de l'esprit. Élève ta voix partout où tu es. Et chante pas, et récapa, simelena. Élève ta voix partout où tu es. Le Seigneur t'écoute. Arikapa, si anamaniata. Arakuziade, rekapa, si kepe. Zunia namako, parakata, arebeliata. Shadabanana, hey. Thank you, Jesus. You deserve a rekapa. What the kaya jananga suba suba. Nyasuba, Jesus. A rakapa anikata siate. Rekapa rakunia tapa asikapa. Legadia nana rakapa. Sini na siata. Wasi nudo nukunu nibeni karasiata. Wasi nudo nuku sikapariata. Wasi nuda nuku Yesu baona Yesu Wasi nuda nuku rakapasi atapa elena tasi wasi sada nuda nukunu nuku sada banana we give you glory. Look, everybody say, Wasi Nudo, Nuku, Wasi Nudo, Wasi arakapa nudo wenye mawu imavome wenye mawu arakapata imavome Yesubaula ewo yenye maunana imavome wo yenye mau mebe wenye mau imavome wenye mau imavome redapakiata ewo yenye mau imavome ewo yenye mau meba ewo yenye mau Jesus imavome na wo yenye mau
Nebenyan Koikana Yonano, Awayana Nusato, Ima Vamilana, Anakata, Sibele, Awayanaga, Ima Vama, Neto Wodage, Awayana, Ripakuni, Anama, Sikape. Naba awoyanya mau imavome ewenya naba nusa wokata onyamawu toda nusa naba nusa wokata Onya Jesus no Lord, no arriva la cara, abafia Yehovah, amenu vela fofo mawe, no onya towoda, adana. No sawo Mebe abafia Yehovah amenu vela bobo mawe no sawo onyanto sibele barakata Mele abafia Yehovah amenu vela bobo mawe no sawo onyato da no sawo eyatanu santo ye nenye kale to ye nenye Arakubelia, Abawalaye, Masuba, Mabanusa Toye, Kalatoye, Namo, Abawalaye, Jesus, Masuba, Ella Benedegbe, Atowo Tenada. Kaparafatiata Nedebe Atiapu Fenalo Yes ye Wenye Blamama we Wenye Abafiada Mesuba Woyide Mebenedebe Etowo Tenada Anamanama, you alone. Nedebe, Atiabu Fenalo, Alakatiata. When you blame my way, when you Abafiato, Mesubawo, Eyama Satola, Bibla Benade, Eymeke Israel, Otoneshite. Eye over in other Canada, Bibla Benade, Atiapu Tua Banco, and Mode Kamagale, Eyoagato, Bibla Be, Eoatona Mosavana, Nequepatia Iji, Eyoagada Chapaji, Yepanusa, Amachapade, Bibla Bena, Eilagamos, Ko Atiagado Achapadia. People be achapa madafe, yepanu sako atamawe, wenye abasi yaga, masubawa, wenye blamama wenye abasi yaga. Nasubawo
Naba wenye blemamawu adakata wenye abafiaga mesubawo naba wenye blemamawu wenye abafiaga Será suba suba dodo deji kafu kafu wanaye sukriso baba suba suba dodo deji kafu kafu wanaye suba suba dodo deji kafu kafu wanaye afisi afika nele suba suba nela naba suba suba dodo deji kafu kafu wanaye mesuba wo Yesu Kristo tonye time magafu wo blenya blekata Mayra wonko medo daddy mesubawo Yesu Kristo tonyetime madafu blenya bekada Mayra wonko arada vasia tava mebe mesuba wo Yesu Kristo tonye dime makafu wo blenya be arada vasia tava maira wo mesubawo Yesu Kristo tonyeji makafu benya begada mayo atonu sawa bavo toblali etonu sawa bavo blali arakumeleta etonu sawa bavo toblali etonu sa edokekali abawuene etaganye abavo Jesus woto nuse blaliji aton nuse wabavo blali aton nuse abode kanya maula Baba aton nuse wabavo Nya subola nye dweje sila etonu sa wabavo blali etonu sa mebe etonu sa wabavo anakati pelera kwa satapa lirukiana na sikabaraka le baradiata sikete Meidanize wa baba Tablali Ajanuze se hayala se Wanyama wula do kwisi Wanyama wula do kwisi
Wenyamawu la do kwisi. Wenyamawu la do kwisi. Wenyamawu la do kwisi. Wode kaita ganyanya tonu sabla lidro. Wenyamawu la do kwisi. Wenyamawu la do kwisi lo. Biblia be afi tombe wa bajola. Wode ka wenyamawu afi achapula bajola. Wenyamawu amada kamali. Dona nunawo amada kamali. Atema doli utapeo amada kamado fiao. Iyawa efia ikananyeda na chofia ye. Amada kamadako nawo amada kamadona nunawo na lolo na koko na triaganyanya wekona didevibo le paibo dia le sapati china neto subo ikabo subo kadata neto naula Isramawu apakalato Isramawu apadada Yuda pejanta Afisha fikene Majibe na suwe Nyame nyanko ikene yona leo Nyame yona be nyama unusato Wea natema yobe eye chaga nyenye Alowe nyama upepesaga Blagada matu hondo Ma ububwa deka mesoba kleo Kokbe weji Ne minute de kai Eye natema to Asupo mawia Kokbe weji Na tosubo subone Arakapasiata. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Le yesuba comme bien suba apetole. Maune grau. Ewa meikete suba baklami. Maune torechi. Afisi afike na toa na koya ira. Arakosiata kapa. Biblia bena edina vale pe subo me nebe di vale subo me etona ya ira na fiawo nusia nu ike ne leji nusia nu ike ne note gba bo nu vele ike ne note gba ei me ke ne ta subo ba klemieta Yehowa me jo bo nu vele ya no le Kristo Yesu pe come wa foto po ne chiami le Kristo Yesu pe come ye ne subo ye amen be blessed. Shalom, shalom. Bienvenue dans l'émission Subo. Vous voyez votre serviteur chante artiste parfait. En ce moment, Dieu m'a fait grâce de te conduire dans cette émission qui est intitulée Subo. Partout où tu es, tu me regardes actuellement. J'aimerais que tu transformes ton cœur en un cœur d'adoration. Tu peux commencer par dire au Seigneur qu'il est grand, qu'il est merveilleux, qu'il est redoutable, il ne change jamais. C'est notre Dieu. La Bible déclare que les 24 vieillards l'adorent jour et nuit. J'aimerais que tu transformes ton cœur en un cœur d'adoration. Si Dieu t'a fait grâce et tu parles en langue, j'aimerais que tu l'adores. Arafako, tu l'adores. Tu l'adores dans la langue de l'esprit. Élève ta voix partout où tu es. Ishatapa, Erekapa, Simelena. Élève ta voix partout où tu es. Le Seigneur t'écoute. Arikapasi anomaniata Arakuzi ade rekapasi kepe Zunia namako parakata arebeliata Shadabanana Ariveliata panikapa. Thank you, Jesus. You deserve Arekapa Wadakaya Janaka Subo. Nyasuba.
Yes, about Jesus. Rakapa anikatasiate. Rekapa rakunia tapa asikapa. Legadia nana rakapa. Sini me anana siata. Wasi nundo nukunu nibeni karasiata. Wasi nundo nuku sikapariata. Wasi nundo nuku Yesu maona Yesu. Wasi nundo nuku Rakapasi atapa elena tasi. Wasi Shada nudo nukunu nuku Shada manana. we give you glory. Nuku. Everybody say, Wasi nudo nuku wasi nudo nuku Mabawasi arakapa nudo wenye mau imavome wenye mau arakapata imavome Yesu maona. ewo yenye mau nana imavome wo yenye mau mebe wenye mau imavome wenye mau imavome Rebapakiata. ewo yenye mau imavome ewo yenye mau mebe wo yenye mau Jesus imavome na wo yenye mau Nyemenya ko ikane yona nero awo yanya nusato imavo mirada ewe nyama Anakata sibele. ewo yenyega imavo nyejo wodaji ewe nyama Ripakuni anamasikepe. Naba wo yenye mau imavome ewe nyama naba nusa wokata wonyama utonda nusa naba nusa wokata Onye Jesus tolo nusa Arriva laka. Abafia Yehowa
Amenu vela fofo mawe. No sao onyato woda. Adada no sao Mebe apasia Yehowa. Amenu vela fofo mawe. No sao onyato sibele barakata. Mebe apasia Yehowa. Amenu vela fofo mawe. No sao onyato da. No sao eya tanu santo ye nenye kale to ye nenye arakubelia abawala ye nenye masuba mabanu santo ye nenye kale to ye nenye namlo abawala ye nenye Jesus masuba ela benedegbe etowo tenada akaparafatia nedegbe atiabu fenalo Yesu ye wenye blama mawe wenye abafiaga mesuba woyide mebenedegbe etowo tenada anamanama yualo nedegbe atiabu fenalo alakatiaka wenye blema mawe wenye abafiaga mesuba wo eyenya maunu satola bibla benade Hey, make Israel, Otone Egypte, Hey, over in other Canada, Bibla Benade, Atiapu Tua Banco, and Mode Kamagale, Hey, Wagato, Bibla Be, Yawatona Mosavana, Nequepatia Iji, Hey, Wagada Chapaji, Yapanu Sa, Amachapwadabe, Bibla Bena. Hey, Nagamos, go Atia, no Achapatia, Bibla Achapa Madafe, Yapanusako Atamawe, Yapanusako Atamawe, Yapanusako Atamawe, Yapanusako Atamawe, when you are Basiaga Masubawa, when you Blamama. When you are Basiaga Masubawa Mama when you Blamamamu Adakata when you are Basiaga Hey Masubawa Mama when you Blamamamu Hey when you are Basiaga Será suba suba dodo deji kafu kafu wanaye sukriso baba suba suba dodo deji kafu kafu wanaye suba suba dodo deji kafu kafu wanaye afisa fika nele tosuba suba nela naba suba suba dodo deji kafu kafu wanaye
Masubawo, hey, Yesu Kristo, Tonye Time, Magafuo, Blenya Blekata, Mayra Wongo, Medo, Daddy, Masubawo, Yesu Kristo, Tonye Time, Magafuo, Blenya Blekata, Mayra Wongo, Arada Vasiatava, Mebe Masubawo, hey, Yesu Kristo, Tonye Time, Magafuo, Blenya Blekata, Mayra Wongo. Masubawo, hey, Yesu Kristo, Tonye Time, Magafuo, Blenya Blekata, Mayra Wongo. Atonu sawa bavo, Toblali, Atonu sawa bavo, Blali, Arakumeneta, Atonu sawa bavo, Toblali, Atonu sawa. Kali abawuene etaganye abavo Jesus yeah oto nuse blaliji atonuse wabavo blali atonuse Abode kanya maula Baba atonuse wabavo yeah Nyasubola Nedwe jesila atonuse wabavo blali atonuse Mebe atonuse wabavo anakatipelera kwa satapa lirukiana na sikaparaka le baradiata sikete atonuse wabavo toblali atonuse sehela Wenye maula do kwisi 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 Wode kaita ganyanya Tonu sabla lidro Wenyama wula do kwisi Wenyama wula do kwisi lo Biblia be afi etombe wabajola Wode ka wenyama wu afi achapula bajola wenyama wu amada kamali dona nuna wo amada kamali atemadoli utapeo amada kamadofia o iyawa efia ikananyera na chofia ye amada kamadakona wo amada kamadona nuna wo na lolo na koko na triaganyanya wekona didevibo le paibo dia le sapati china neto subo ikapo subo katata neto naula Israel mawa
Apakalato, Israel, Apadada, Yuda Bejanta, Yuda Bejanta, Yuda Bejanta. Afisha fikene. Majibe na suwe. Nyamenya nko ikene yona dem. Nyame yona be nyama unusato. We na tema yo be eye taganyenye. Alo we nyama u papasaga. Blagada matu hondo. Ma u bubu ade kama so bakleo. Kobe we ji. Ne minute de guy. E na tema so. Asupo mawia. Kobe we ji. Na tosubo subone. Tosubo subone. Tosubo subone. Arakapasiata. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Le yesuba comme bien suba apesole. Mauna irao. E wa meikete suba baklami. Mauna dorechi. Afisi afike na toa na koya ira. Arakosia takapa. Biblia bena edina vale pe suba me nebe di vale suba me echona ya ira na viawo. Nous sommes nous qui le dit, nous sommes nous qui ne note pas, bonne nouvelle qui ne note pas. Et il m'a gagné souvent ma cléviata. Yehowa ne cho bonne nouvelle y a non le Christ est super commun. Ou a photo pour les diamis. Le Christ est super commun. Il est super. Amen. Be blessed. Shalom, shalom.